imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. O Matko nieustającej pomocy, z największą ufnością przychodzimy dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczymy na własne zasługi, ani na nasze dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na ranę Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój umierając dał nam Ciebie za Matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką? Ciebie więc, o Matko, nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, prosimy najgoręcej, abyś wyprosiła nam u Syna Twego tę łaskę, której każdy z nas tak bardzo pragnie i tak bardzo potrzebuje. W chwili ciszy przedstawmy nasze osobiste intencje i prośby. Do tronu Matki Bożej wpłynęły następujące intencje. Ciebie, o Matko nieustającej pomocy, proszę z całego serca, abyś wyprosiła u swego Syna łaskę nawrócenia się mojego dziecka i męża. Mateczko nieustającej pomocy, dziękując za dotychczas otrzymane przez nas łaski, proszę o dalszą opiekę i pomoc, szczególnie dla mojego Syna w trudnym obecnie dla niego okresie życia. I proszę uproś dla niego szybkie i pozytywne zakończenie sprawy, prosi zatroskana Matka. O Pani Królowo Matko nieustającej pomocy, prosimy Cię o powstrzymanie choroby u Alicji, o wzmocnienie wiary, wyzdrowienie i nawrócenie dla najbliższych. Matko nieustającej pomocy, proszę Cię o wstawiennictwo do miłosierdzia Bożego, o przyjęcie do chwały Bożej dusz moich zmarłych rodziców, Heleny i Tadeusza, zmarłych braci Henryka i Mariana oraz zmarłych teściów Aniele i Józefa. Niech Twój miłosierny Syn przebaczy im przewinienia i zaniedbania. Niech obdarzy ich spokojem duszy i radością nieba. Mateczko nieustającej pomocy, polecamy Tobie duszę zmarłego Czesława z prośbą o wstawiennictwo do swojego Syna, o miłosierdzie i odpuszczenie jego wszystkich grzechów, przewinień i zaniedbań oraz o dalsze wspieranie jego żony Grażyny. Matko nasza, prosimy Ciebie o szczególną opiekę nad Szymonkiem w szkole i poza nią. Chroń go od agresywnych rówieśników, którzy go krzywdzą, a on nie potrafi się przed nimi obronić. Mateczko, Ty wiesz, jak mu pomóc. Matko nieustającej pomocy, uproś swojego boskiego Syna o łaskę dla duszy mojej zmarłej żony Krystyny i zaprowadź ją do Królestwa Niebieskiego i wszystkich zmarłych z obu naszych rodzin. Dziękuję Tobie, Matko nieustającej pomocy, za wszelkie łaski dotychczas otrzymane, za wszystkie dobrodziejstwa i wysłuchane prośby i modlitwy, za tych, których postawiłaś na mojej drodze, za wszystkich, którzy pomogli mi przetrwać ten bardzo trudny dla mnie czas. Matko nieustającej pomocy, staw się do swojego Syna, a naszego Pana, o miłosierdzie dla cierpiącej duszy mojego zmarłego brata Bronisława.
Ty wiesz, o Matko przebłogosławiona, jak bardzo Jezus, Odkupiciel nasz, pragnie udzielić nam wszelkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj nam przeto, o najłaskawsza Matko, u serca Jezusowego te łaski, o które w tej nowennie pokornie Cię prosimy, a my z radością wychwalać będziemy Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen. Zaśpiewamy pieśń. Stającej pomocy wraz z tymi, którzy dzisiaj dali świadectwo o łaskach otrzymanych od Boga za Twoim stawiennictwem. Dołączamy do nich naszą modlitwę i wołamy: dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za uzdrowionych z choroby. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za pocieszonych w strapieniu. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za ocalonych z rozpaczy. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za podtrzymanych w zwątpieniu. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za wyzwolonych z mocy grzechu. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za wysłuchanych w błaganiu. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za litość nam okazaną. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za miłość Twą macierzyńską. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za dobroć Twą niezrównaną. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za wszystkie łaski nam i innym wyświadczone. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Zdrowaś Maryjo. Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Gorąco polecamy Ci, Matko Nieustającej Pomocy, prośby naszych braci i sióstr. Łączymy z nimi błagania w intencji wszystkich będących w potrzebie, powtarzając: błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za chorych, abyś ich uzdrowiła. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za strapionych, abyś ich pocieszyła. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za płaczących, abyś im łzy otarła. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za sierot i opuszczonych, abyś im matką była. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za błądzących, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za kuszonych, abyś ich z sideł szatańskich wybawiła. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za upadających, abyś ich w dobrym podtrzymywała. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za grzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za zmarłych, abyś ich do radości życia wiecznego doprowadziła. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. O wysłuchanie wszystkich próśb naszych. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód raczy nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Zaśpiewamy pieśń. Do Ciebie, Matko Szafarko łask, błagalne mienie wciąż płynno. Twa dobroć świeci nad słońca blask, nadzieją też namienną. W cierpieniu
O Maryjo, Matko nieustającej pomocy, racz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Błagamy Cię o to najusilniej i najgoręcej wołając, pomagaj nam nieustannie. Wielka Matko Boga, Matko nasza najlepsza, pomagaj nam nieustannie. Pośredniczko nasza uboga, pomagaj nam nieustannie. Szafarko łask wszelkich, pomagaj nam nieustannie. Matko świętej wytrwałości, pomagaj nam nieustannie. Tronie miłosierdzia Bożego, pomagaj nam nieustannie. Poręko naszego zbawienia, pomagaj nam nieustannie. Ogromczyni mocy piekielnych, pomagaj nam nieustannie. Umocnienie słabych, pomagaj nam nieustannie. Ucieczko uciśnionych, pomagaj nam nieustannie. Cudowna lekarko w chorobach, pomagaj nam nieustannie. Ratunku ginących grzeszników, pomagaj nam nieustannie. Nadziejo zrozpaczonych, pomagaj nam nieustannie. Patronko misji świętych, pomagaj nam nieustannie. Wychowawczyni powołań kapłańskich, pomagaj nam nieustannie. Mistrzyni życia duchowego, pomagaj nam nieustannie. Strażniczko czystości, pomagaj nam nieustannie. Opiekunko rodzin, pomagaj nam nieustannie. Czuła matko sierot, pomagaj nam nieustannie. Pani naszych losów, pomagaj nam nieustannie. Przewodniczko pewna do nieba, pomagaj nam nieustannie. Razem z Maryją, przyzywając jej wstawiennictwa, módlmy się tak, jak nas nauczył Pan Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz wszystkim zmarłym dać, Panie. A światłość wiekuista niechaj im świeci. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Pan z wami. I z ruchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. By